Улуу сэрии кыттыылааҕа мелодист Георгий Максимович Никифоров аата ааспыт үйэ 60 сылларыгар республикаҕа киэҥник биллэ сылдьыбыта. Нэһиилэ уон аҕыһын туолаат туолбат ыккарда сылдьаарын армия бэйэтэ баҕатынан ааттанан Япония нутары сэриигэ барбыта. Ол баран сэриилэһэн баран онтон сэрии бүппүтүн кэннэ дьон курдук төннөн кэлбэтэҕэ, өссө онно сулууспалыы армияҕа 5 сыл сулууспалаан тыйы тоҕус тоҕус төннөн кэлбитэ. Буойун дойдутугар эргиллээт, ахтылҕанын, уостубат тапталын туоһулуур мелодиялары нотаҕа түһэрэн барбыта. Көтөн тахсын кыталыктар, ытанньах герой буолбат, эйэ, дьол иһин, онтон да атын саха поэттарын хоһооннорун ырыа гынан көтүппүтэ. Быһыытынан буоллаҕына дьахайда элэккэй. Бэйэтин ханыахпар маны духовный интеллигентный чараас баа киһи диэн Манна хаддара холкуостаах диэкин тахсып киэтэхэ бөҕө-таҕа липпэ-киппэ маннык сиргэ сирчэн кыыс буолбата хайда чэпчэки баҕайы ыраас баҕайы диэн өйдүүмүн. Сэрии бэтэрээнэ, ырыа айааччы Георгий Максимович сырдык олоҕун туттубут мала-сала, эргэрбит хаартыскалар кэпсииллэр. Бу блокнота да баар миэхэ, трудовой книжката да баар, армейскай туга да баар, билиэтэ да баар. Дьэ бу кини муспалы сылдьааран комсомол секретарь эбит. Онон тетрадь суруйар да эбит. Тохтуур преданный комсомолец эбит. Онтон бу тугун буоллаҕына бу аймда бу дьэ черновик суруйбутуттан бу бу аадыстара диэн билсэр дьоннорун диэн бу уоттурум айдылар диэн бу бу бэйэтин уһуруйар бэйэтин буочара бу. Уоттаах сэрии ыар тыыныттан охсууну ылбыт буойун бу орто дойдуга баара-суоҕа үйэҥ эрэ олорбута. Ол да буоллар бүгүҥҥү ыччат таптаан ыллыыр, ааҕар сүдү айымньыларын хаалларбыта. Дьээбэ тылым мин ыарыым, дьиҥэр бар дьолум. Оҕолорум, доҕотторум уостубакка олоруҥ, үчүгэйгэ кэрэҕэ ордук чуолаан дьулуһуҥ, бигэ чээчэ биэс сыана, биэс сыана. Эһиэхэҕэ ананнын диэн. Мелодист Степан Тимофеев тылларыгар суруйбут эйэлээх олоҕу туойар эйэ, дьол иһин ырыатын саха норуота уоһуттан түһэрбэккэ күн бүгүҥҥэ диэри өрөгөйдөөхтүк ыллыыр. Ыллана туруо да буоллаҕа. Сэри буолбатын, хаан тохтубатын, сирэм көөх сиргэ. Өрүү чэчирии, үүнэ сайда тур, сирэм көөх сиргэ. Соох болун сэрии, соох болун эрии, туругур эйэ, эйэ, Бары сир устун, бары дьон түмсүүн, эйэ дьол иһин, Кэккэбит хаҥыы, кэккэбит үксүү, туруохтун биһи. Налык эмискир, барыстайаммыт бука барыта Уһун сэрии Соболун өлүү, туругун эйэ, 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 эйэ.